Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul găp khăp iêng găp dŭm hmư̆ sang đŭng săp blŭ Ƀuôn Ma Thuột, Dak Lak News, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai si ngă snăn Yuăn klin ñu rŭng răng snăn. Ya klei ñu rŭng răng, snăn yơh klei rŭng răng ñu lĕ. Ñu tlĕ mă lăn ala djuê ana Đêga, ñu bi mdjiê mnuih knhâo bruă Đêga snăn. Tơl anai ñu rŭng jŏng. Ih lăng ih. Lăn ala djuê ana Đêga, amâo lŏ mâo kơ Đêga ôh. Lĕ mnuih knhâo bruă Đêga, drei ƀuh ñu bi mdjiê jih leh. Ih ƀuh yơh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng năm 76 77 lĕ ñu bi mdjiê, anăn jing bác sĩ Khĕ. Khóa 2 trường Đại học Tây Nguyên. Snăn, drei ƀuh mơ̆ng snăn kơ bruă. Ya ngă, ñu huĭ snăk djuê ana drei knhâo. Djuê ana drei thâo. Kyuadah ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei dưi ñu, yơh mơ̆. Leh anăn mâo klei dưi, ñu huĭ snăk. Anăn ñu bi mdjiê. Leh ñu bi mdjiê ñu mă jih. Lăn ala djuê drei, snăn lah. Snăn yơh, leh Y Khĕ, tui si kâo thâo jing yang êtel lĕ, giám đốc nông trường cao su 30 tháng 4, nao hriăm ti Nhật, wĭt ti Nhật mtam djiê. Ñu brei họp, leh họp ñu bi ñao, leh ñao 10 giờ đêm ñu brei kơ wĭt yơh truh deh win kơ brei kơ nao wĭt. Kơ wĭt yơh wĭt jăk hŏ, wĭt jăk hŏ, ñu klei leh păng blung ti lan deh. Ti krĭng ƀuôn Dlung, ƀuôn anăn deh ƀuôn Briu ñu klei leh, kơ êlan kua anôk, săn čưng boh. Nao guah gơ̆ ƀuh ôh, wĭt măt anăn gơ̆ mtiao yơh, sŏk ti ƀăng anăn klah jih deh win, joh kuê dŏk kơ djiê yơh. Snăn. Anăn yơh si jing msĕ si snăn, amâo mâo jing ôh, Yuăn klin ngă kơ djuê ana Đêga, drei ƀuh ih mơ̆ snăk pula. Snăn hrơi anai hlei bi mdjiê, djiê Mir Knul mlan 3, 20 tháng 3, 2026, snăn. Leh anăn lu mnuih Canada. Drei ƀuh Y Muan Y Ñuôl leh, Y Thim Ƀuôn Yă, mùng 7 tháng 10 2022, bi mdjiê Y Thim Ƀuôn Yă. Giám đốc bảo tàng tỉnh Đắk Lắk, snăn. Y Muan Y Ñuôl jing nghệ sĩ nhân dân tŭ djiê djiê tăm yơh Yuăn ngă, snăn. Anăn yơh, drei bi hmăng snăk kơ djuê ana drei. Si drei klei drei bi hmăng, drei čiăng kơ drei thâo bi mguôp jing sa, ƀiădah mâo. Mâo. Si ih thâo mâo mâo, hmei ƀă ala čar Thái Lan bi ngă găp. Lu ih pul, lu phe phái, leh anăn lĕ ngă ih drao tăng găp. Kâo tuôm lač 26 tháng 9 2025. Kâo leh mă lư, djŏ ih drao, hlăm kphê mnăm, hlăm êa mnăm ti ƀăng len. Djuê ƀan, djuê mlô ngă. Snăn, hrơi anai lĕ lŏ djŏ sa čô mnuih dơ̆ng mơh jing, ayŏng adei Jrai kâo mă lač anăn ôh. Blei ƀung, blei êa ƀung, blei bánh mì ñu mâo ih ngŏ yơh, ruă yơh, nao khăm yơh, mâo dưi dôk. Snăn găp ñu lač, ih djŏ ih drao arăng yơh, tah snăn, kơ lač ih mĭn lah. Ih si msĕ kâo anai. Snăn lah kơ pula. Anăn yơh, si thâo bi mguôp snăn. Si thâo jing mơ̆ snăn. Amâo thâo jing ôh, leh truh ti čar Mi dih. Blŭ ĭt asăp, ăl ngêñ mưč mač msĕ si krêñ kơ mă lư leh anăn kơ kâo. Amâo thâo jing ôh lah. Jing lĕ ti čar Mi ñu mâo lu ih pul mdê mdê mơh. Nă snăn. Snăn kơ pula. Tơ anai msĕ mơh. Anăn drei ƀuh ih mơ̆ snăn. Ih pul kâo, tơ mâo anh A, kâo čiăng lu mnuih tĭng kơ kâo mơh, kâo tranh giành ñu pia. Ih pul anh B čiăng lu mnuih tĭng kơ ñu bi mă yơh. Bi mă yơh. Amâo thâo ôh ih pul anăn dưi nao hŏng aduôn ai, amâo thâo ôh ih pul anăn dưi ngă bruă, amâo thâo ôh. Tŭ bi mă yơh jing. Ih ƀuh yơh, snăn. Bi mă yơh, bi mă mnuih. Drei ƀuh, dih čiăng kơ lu tĭng dih, dih. Msĕ kan čĭm bi mă anai yơh kơ. Dih kâo čiăng lu tĭng kơ anôk kâo mơh, ƀuăt čĭm, ih čiăng lu tĭng kơ anôk ih mơh, snăn drei ƀuh ih mơ̆ snăk, amâo mâo thâo klei bi mguôp ôh, knhal tuč knŏng djiê mang. Ih ƀuh yơh, si kâo pia djiê mang. Ăt dôk nao tơ anai gơ̆ dậm chân tại chỗ, leh bi mĭn hlei arăng čiăng djiê arăng djiê, hlei arăng čiăng mă arăng mă. Drei lĕ trŭn bi msao. Ih ƀuh yơh, snăn lah, kâo ƀuh snăn. Snăn lah. Anăn yơh, drei ƀuh, djuê ana drei mơ̆ng đưm dih, amâo mâo klei dưi ôh. Mơ̆ng đưm dih, amâo mâo klei tŭ ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, kâo ƀuh hŏ sa čô miêt kâo mă lač anăn ôh. Kơ klei duih, ñu duih, kơ ană mục sư lĕ. Bi hlă duih, ñu blŭ ñu mduôn leh. Năng mă mă lư tăm pah ñu, kâo dê kâo mkriăng. Mâo mnuih ngêñ ih dĭ mĭ ma yơh jing. Mduôn leh ñu thâo blŭ duih. Snăn lah, mčah ôh đơ̆t lah. Ih ƀuh yơh. Bi kâo dê kâo mčah ôh, kâo čăn hĕ, čăn, čăn hĕ jih kriêp, tlaih lŏ mâo ôh jing. Ăt lŏ mâo mơ̆ ñu blŭ kơ arăng kơ lĕ ñu ĭt asăp dŏ kâo anăn kơ arăng lĕ. Snăn lah. Anăn mnuih đa anăn hriê drei bi čăm. Gơ̆ mlŏ ar ư ôh jing ih ƀuh yơh. Tơlơi dưi lĕ drơi ƀuh snei tơ anai, kâo thâo arăng. Jing tơlơi dưi ti čar Siam anai lĕ hŏng UN. Mơ̆ hmâo pô dih pô dih ôh. Tơdah UN phưi ih, sĕt drơi ƀuh hlơi ñu phưi mơ̆n kuñ ih wĭt yơh. Tơdah kơtang arăng tố cáo ih ti Việt Nam dih, arăng lum, arăng lu, arăng lač ih, rơma čô ih, 10 čô ih, 100 čô ih, 1000 čô ih, jing lĕ, laih yơh, ih kơnơ̆ng đuaĭ nao, mơ̆ hmâo dưi ôh, mơ̆ hmâo dưi ôh, snăn lah. Anŭn si ih thâo kơnang mơ̆ snăn, mơ̆ thâo kơnang ôh, diñu mơ̆ thâo kơnang ôh. Ƀă mơ̆ kơnang lĕ, ñu ăl kơ ih, kâo tuôm blŭ yơh. Kâo pô jing thâo kơ bruă arăng ba wĭt Y Quynh. Jing arăng hưn hrĕ. Snăn lah, điêt prŏng ih mơ̆ng wang kâo thâo ñu. Arăng lač mlan năm anŭn, ti anôk jak krư̆ Y Quynh yơh. Ih mơ̆ kâo snăn. Thanh Hóa hĕ. Gia Trung hĕ. Kâo ngŏng dôk kơ suh ih wa kăn lŏ thâo anai. Ih ƀat kăn lŏ thâo anai. Lô ia lah, ui. Ba wĭt anai lŏ hơdip mơ̆ hĕ. Mơ̆ dah ai, mơ̆ dah jing Y Quynh kơnul 18 thŭn wĭt sang ƀat yơh. Kâo dôk mĭn yơh mơ̆ hmâo lŏ hơdip ôh. Kâo lač kơnơ̆ng tơ ih ba đuaĭ bĕ, mơ̆ dưi ba wĭt ôh, mơ̆ dưi ba wĭt ôh, ba wĭt mơ̆ lŏ jing mơnuih ôh yơh cộng sản ngă. Mơ̆ dưi ôh lah, mơ̆ dưi ôh, dŭn ai mơ̆ hmâo can thiệp ôh. Krăp kâo nao tuôm hmâo mơ̆. Kâo iâu mơ̆. Biă tač tuôm hmâo kâo. Lĕ hơi mơ̆ hĕ. Mơ̆ ôh jak miêt ah, mơ̆ ti anai ôh kơnơ̆ng ñu ruă. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng ñu ruă đôč mơ̆ ti anai ôh. Dŭn ai mbĭt, jak. Ñu không hề hay biết. Kâo lu ia lah. Snăn lah. Lĕ cuối cùng jĕ ñu dơ̆ng wĭt, kâo lŏ tuôm, kâo lŏ ih mơ̆ mơ̆. Mơ̆ wĭt ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ dih gơ̆ mơ̆ thâo ôh mơ̆ ñu. Anŭn snăn lah. Pô dih pô thâo yơh. Truh ti hruê ñu wĭt ngày 28 tháng 11 2025. Wĭt laih yơh, arăng lač, ih phát bĕ, phát đi bĕ, wĭt laih yơh. Lĕ luč ƀiă lăng, arăng mă ba wĭt lĕ mrâo anai. Kâo dôk yơh. Kâo blŭ tơlơi anai, kâo ƀuh tơlơi kâo krĕ, kâo mơ̆ ƀuh ôh. Ƀing kâo mơ̆ blŭ anai thâo luč hĭ bĕ, kâo blŭ yơh. Lĕ kâo blŭ truh kơ ngày 23 tháng 12, lĕ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng Thái Lan, tlê kơ kâo yơh. Y Sôl. Snei mơ̆, ñu mă Y Sôl, ñu mdah yơh. Ƀing anai si ngă ih lač. Ba wĭt lĕ, ƀing ta si ngă mơ̆ ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng Mi lŏ. Ih mơ̆ kâo tăm yơh, ƀuah kâo tăm yơh. Hmei mơ̆ mơnuih lah. Jơ̆ng ngăn hmei mbĭt hŏng cộng sản lah. Mơ̆ ƀuh ôh lah, si ngă tơlơi ih blŭ. Ih ƀuh yơh, ƀuah kâo yơh, kâo lač. Ih čang kơ thâo hă. Anai microphone ñu, ih blŭ hŏng pô anai. Ô, dah snăn sĭt yơh, ñu lač. Sa, dưi kâo lač. Dua hrơi mŭt tơ sang anai. Ih ƀuh yơh, kâo lač ih kơ blang biă anai. Hruê anai, arăng ih mŭt lĕ ñu, Liên Hiệp Quốc tơ anai ih mŭt. Mơ̆ ƀuh ôh, Việt Nam mơ̆ tuôm ñăn ôh. Ih mŭt Thái, Thái lač hmei ba wĭt ti Việt Nam anai. Đấy. Tơ anai kơ blang, tơ anai tŭ họp yơh. Arăng jing phung dŏ lawyer Mi lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu dôk lŏ, luật sư dôk lŏ. Trip, truh, biă tlâo hruê ƀuh yơh, ti Việt Nam, anai. Ih ƀuh yơh. Việt Nam, ñu lač kơ kâo brei lŏ blŭ wĭt, Y Quynh ka ba wĭt ôh. Kâo mơ̆ thâo blŭ ôh, kâo lač tơ ih blŭ ih pô. Snăn lah. Anŭn yơh snăn jing tơlơi jing miêt wa drei. Thâo mă ƀuah, thâo mă ăl, amâo mâo thâo klă sĭt ôh. Ƀing kâo pô arăng hưn yơh, 28 wĭt yơh, blŭ ĕ. Ih blŭ yơh. Leh ƀuh. Kâo thâo yơh, jing ƀuh leh. 11 mông mlam. Hưn hrĕ, ƀuh leh yơh. Ih đăm phát đi ôh, tơ anai đăm dăp ñu, tơ anai lĕ dŏ rŏng đuaĭ tơkăn. Snăn lah kơ pơlah. Anŭn yơh, kâo ƀuh djuai ania drei, thâo mă kơnơ̆ng ƀuah, thâo mă kơnơ̆ng ăl, snăn mơ̆ hruê anai. Mơ̆ mâo tơlơi čang rơmang. Thâo mă bi mhiă, thâo mă bi krĕng, thâo mă bi ăl đuaĭ yơh. Dơ̆m anŭn yơh, drei ƀuh ih nguôt. Mơ̆ mâo tơlơi bi mguôp, mơ̆ mâo tơlơi sa ai ôh, kơnơ̆ng sa ai, tơdah ih mơ̆ răng kơnơ̆ng ih djai mơtam. Kâo anai, ñu kăp djai lu đuaĭ yơh. Dôk huă yơh hruê dơ̆ng iâu năm năm phê mơ̆n. Mơnuih iâu năm phê, tơ mâo guah tlam ih nao hŏ ñu yơh, sĭt suôr yơh, ayŏng adơi mă bruă mă thâo ih năm năm. Mơ̆ tuôm bĭt ñu, mơ̆ tuôm nao hŏ ñu gơ̆ ayŏng adơi iâu năm. Kâo lač kâo mơ̆ nao. Kâo mơ̆ nao. Hrĕ lah. Kâo lač huĭ kâo ăt nao nao ih. Ih ƀuh yơh. Iâu ih năm prăk ih brei. Ih nao anŭn ƀơi kâo lĕ kâo răng yơh, kơ ia drao Yuan kâo ƀuh yơh răng ngă. Kâo blei ia kơ pô djă pô mơnăm kơ pô kâo nao dôk kơ ƀan ăl kâo mơai. Kâo ƀu hmâo mluk kơ ih ôh, kâo laĭ. Kâo ƀu hmâo čang djai kơ ia drao ih ôh, kâo laĭ. Kâo laĭ ñu pă snăn. Ih čang djai ih năm, ih čang mă, ih mă, ih djai ih ôh. Tơl kâo hưn hŏ găp hŏ Ama Lư hŏ Ama Sơn. Ai kăn ƀuh lĕ ayŏng, arăng bi mdjiê ih lah. Arăng jak ba ih nao ia drao lah. Snăn lah tơ pô lah. Anŭn yơh, djuai ana drơi răng ih dih mă. Mơ̆ lŏn, snăn. Anŭn yơh, jing djŏp mta arăng hao. Ih răng. Ih mơ̆ răng mơ̆ tui ôh. Ih mơ̆ răng mơ̆ tui ôh. Kơtang phĭt mơtam yơh ñu kăp. Bi mdjiê, kơtang phĭt mơtam yơh ñu kăp ngă, snăn lah. Anŭn yơh si srăng jing, si srăng jing ôh. Mơ̆ jing ôh djuai ana, mơ̆ klei jing ôh. Tơ ƀu ih mơ̆ snăn, tơ ƀu yơh. Snăn yơh, dŏ ƀuah đuč, dŏ krĕng đuč, dŏ ngêñ đuč, dŏ klei mkŏ mjing, klei bi sĭt, klei nao klă hŏng tuan ai, klei thâo klă mơ̆ hmâo ôh, tơdah ih hmư̆ klei ñu, ñu čang, ih ngă tui si ñu ktrâo, leh anŭn ñu kăp ngă đuč. Kâo mơ̆ thâo ôh kăn tuôm rai, tơm anŭn đuč ñu laĭ, mơ̆n ñu brơi ngă, kơnơ̆ng ih djai đuč, ñu mơ̆ ôh ñu. Sa ñu dih ñu jing kơnuă, sa si kâo laĭ sa čô mơnuih. Djuai ania ñu, ñu hiư̆m čur pơ Việt Nam dih tăm, ñu brơi Yuan pĭt đeh ôh ñu laĭ. Yơh ôh, leh arăng blŭ hŏ ñu pô anŭn ta đoh yơh. Joh gem bah jih Yuan tiêng. Đa djai, đa joh jơ̆ng, joh ngăn sa ƀôn sŭt ñu kơ. Pap snăn. Ñu laĭ, tơhmô ñu ba, hao tuang ƀơ̆ng kơnơ̆ng năm blah Yuan yơh. Hmâo leh blŭ hŏ ñu laĭ klei krŭ, klei kđăl, klei kdơ̆ng, klei mă wĭt lŏn čar. Đoh djai, tơm đoh. Arăng čăm, arăng biêng, arăng thâo, arăng đoh ñu mơ̆. Jing chứng tỏ ñu mật vụ cộng sản jing ƀuh yơh. Anŭn ih mơ̆ thâo tin ôh ih răng. Ih mơ̆ răng kơnơ̆ng djai, snăn lah. Anŭn yơh, drơi ƀuh djuai ana, drơi ih ƀuh snăn lah. Snăn brơi drơi răng, djŏp mta arăng hao, djai hŏ, snăn. Snăn hrơi anai, pŏk hŏng klei huĭ hyưt, pŏk hŏng klei rŭng răng, snăn Yuan bi mdjiê drơi dơ̆ng mơ̆ng đưm hŏng hrơi anai, snăn drơi răng. Snăn, snăn yơh, drơi ƀuh hrơi anai, ƀiădah hăp ñu bi mdjiê ñu huĭ. Ñu huĭ drơi srăng pĭt mă lŏn čar drơi. Ñu huĭ Mi srăng đru drơi. Snăn Mi tơdah ai anai hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Ñu đru tăm kơ lŏ. Snăn. Anŭn yơh cơ hội kơ drơi jing soh leh. Mông anai jing drơi ngă snăn djŏ yơh jing mông êlâo djŏ snăn. Kơ ƀuh snăn. Snăn mông jơdeh lŏm jơm dai kơ mčak lu. Kăp ƀing hmư̆ sang đŭng săp lu. Buôn Ma Thuột, Dak Lak News, đŭng nao tar ƀar rŏng la, snăn tơm anŭn mčak lu.